Bolehkah Cik Ashikin beri pendapat mengenai penggunaan gamifikasi dalam pendidikan? To be honest, gamification makes education or learning more engaging and enjoyable. Okay, uh, student akan akan ada rasa engaging dengan subjek tu. And enjoy lah. Sebab apa taklah common sangat kan. Maksudnya macam dia datang kelas tak adalah the same slides and lectures. But somehow we cannot say it will be helpful like hundred percent helpful. Tak juga. Okay. It can give you some interest sebab okay satu benda how it works contohnya kan macam saya okay saya da memang implement juga gamification dalam aa uh, kelas saya dalam dalam during my my session because Like I said, we need them to engage and enjoy. Lepas tu ajar pula programming. Sometimes ada programming yang <laughs> uh, outcome dia you tak nampak apa-apa pun. You nampak dia sebagai nombor ataupun graf saja. Okay, unless you are in a very uh, core multimedia field, okay you might see something lah because you have animation and this thing. So when you are in a programming class, uh, It's quite boring sometimes like macam kenapa nampak benda ni je, kenapa aku tak nampak apa-apa lah. -apa? macam tu lah contohnya and you don't see like how the programming works. You run eh tiba-tiba dah ada outcome oh, macam tu, you takkan nampak benda tu running or something right. So when you have games, they, uh, those games can be a visualization pada students tu. Contoh you, you ada certain teknik, bila you ada game yang yang berkaitan dengan teknik tu, Baru sudah macam, oh macam ni rupanya bila aku masuk macam ni dia jadi macam ni contohnya Adakah gamifikasi mempengaruhi motivasi pelajar dalam pembelajaran? Mungkin kita rasa sebagai pesyarah, sebagai pendidik, kita rasa macam, oh dah aku dah deliver cukup baik. Tapi kadang-kadang kita tak tahu how how budak-budak punya motivation nak datang kelas kita kan. Ah, itu yang satu lagi, kadang-kadang kita tak tahu. Kita rasa, oh dah bagus kita deliver. Tapi tak tahu macam mana penerimaan tu. Takut macam, alah Miss ni asyik bercakap je. Ja, macam tu kan. So at least when you you and you involve with such things they feel like oh okelah okay at least minggu ni datang miss tu buatlah macam ni buatlah macam tu kan. So other than gamification quizzes ah, ha, macam itulah. Quiz pun ada juga dalam konsep game ah, ha. jadi hmm. sekarang ni banyak platform. So we as educators sometimes we just buy those aa uh, macam platform. So sekejap lah untuk untuk macam kita boleh subscribe tau dalam and not very expensive also. So uh, that is one thing lah. Jadi for us we feel like it's fine to Uh, invest on that kalau dapat membantu improve kita orang punya uh, teaching uh, environment Menurut Cik Ashikin, bagaimana gamifikasi dapat meningkatkan penglibatan pelajar dalam pembelajaran mereka Okay then another thing um, uh, gaming ni okay biasanya kita bagi reward okay contoh kita bagi dia reward uh, maybe kita bagi certain marks additional marks ke apa apalah and then uh, we make it like a competition or challenging uh, among dia orang maksudnya kadang-kadang kita jadikan dalam team kadang-kadang kita jadikan individual okay so it could be that jadi that is ben benefit lah i would say benefit tu dari segi engagement enjoyable and then uh, sebenarnya bila dia buat something macam tu, dia akan retain uh, knowledge tu tau. Knowledge retention tu pun penting. Contohnya dia akan macam bila you tanya next, dia boleh ingat lah benda tu sebab apa dia main tu as game kan. Macam macam contoh our, our uh, current generation main game kan. When you ask them about Roblox lah, Playstation, games. Wah semua dia terror. Cuma you aja tanya pasal subjek dia mesti tak tahu. Uh, so that's how that's how it is lah. Jadi kita nak dia retain knowledge tu. So uh, when it comes to programming macam saya cakap programming is not that easy to to absorb so being me yang daripada hard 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 core tu sampai ke sekarang kan jadi macam masa zaman kita belajar masa zaman saya belajar yang macam saya rasa macam mana aku nak fahamkan coding ni kan kalau coding tu macam cerita kan boleh faham so now actually budak-budak sangatlah bertuah yang tak tahu pun boleh pandai uh, programming because when we have this kind of games ah uh, itu sebenarnya itu yang kita nak lah and then dia akan collaborate katalah dia ada gang okey kita dia akan collaborate maksudnya macam seorang ni nak jawab seorang lain macam eh kau kena macam ni ah macam ni ah ha, contohlah collaboration and then it develop dia skill especially on problem solving and decision making and critical thinking bagaimana pula dengan kefahaman pelajar boleh Cik terangkan bagaimana gamifikasi boleh meningkatkan kepahaman mereka? Itu adalah part of um, challenges lah. Eh? Kita boleh cakap. Uh, bukan kita kata uh, always uh, apa nama uh, can make them understand. Okay first of all uh, kita tak boleh terus pergi pada game kan. Contohnya macam sebagai pengajar kita kena bagi dia orang satu gambaran. Macam okay minggu ni kita bagi satu topik. Maybe In programming python, we have inheritance, we have this that uh, parameters, variables kan. Jadi benda-benda tu kita ajar dulu lepas tu baru kita akan pergi pada game ni. Jadi dalam pada yang sama actually kita boleh notice siapa yang uh, faham konsep and siapa yang tak faham konsep. Okay. Itu satu benda lah. Jadi it, it can be an indication game tu akan jadi satu indication macam student aku faham ke tak apa yang aku deliver. So because bila game, game tu akan di-generate, dia akan generate dalam bentuk coding. Bila dia generate dalam bentuk coding, baru kita nampak student ni faham tak apa yang aku explain last week contohnya. Ha, macam tu. <coughs> that that part of it lah. Jadinya macam itu yang saya boleh cakap dari segi um, uh, pemahaman konsep. Ha, macam kita sebagai pensyarah, kita boleh bantu diorang dari segi pemahaman konsep and uh, self learning tu pun mm, apa memainkan peranan kan at the same time when it comes to university students IPTA students or IPTS uh IPTS students they have to have the self based learning jadi itu part of uh, uh apa ni uh, part of uh, benda uh, uh, platform i would say that they can learn other than mengadap mengadap uh apa python punya yang boring tu. So they have some kind of uh, apa uh, platform that they can use untuk <coughs> belajar coding. Itu satu buat balance lah. Uh, first of all before you nak bagi gaming tu if as an educator you all I mean when you people in the field as well you have to make sure they understand the concept. And that point of time bila you buat game tu dia you akan nampak macam siapa yang faham siapa tak faham. Itu satu benda lah. Menurut Cik Asyikin, sejauh manakah perkembangan teknologi terkini mempengaruhi penggunaan gamifikasi dalam pendidikan? Oh, like we are on a generative AI world. Okay, um, gamification and generative AI is dua benda yang sangat berbeza. Gamification is something that really make them think, critical thinking. Kalau teknologi yang sekarang ni, um, kalau saya nak cakap maksudnya macam sebenarnya kalau dia nak jawapan tu dia boleh minta dengan uh, hmm. generative AI tools, okay? So that makes them less think. So yang tu memang agak menakutkan. Means like saya tak kata tak bagus saya orang AI saya dalam bidang ni saya tak kata dia tak bagus, tapi pada saya uh, yang menggunakan harus berfikir secara rational sejauh mana penggunaan tu elok untuk mereka. Ah, macam tu. Jadinya uh, kalau if you ask me the current technology or gamification, I would still prefer using the gamification. Adakah gamifikasi boleh menjadi alat utama dalam pembelajaran pada masa hadapan? It will. Uh, dia akan... Um, akan jadi more immersive and personalized uh, and macam saya cakap tadi sudah agak more engaging no matter what lah. So sekarang ni kalau macam kita cakap tadi pasal teknologi terkini, if you have heard about um virtual reality, augmented reality, pernah tak dengar uh, uh, a benda-benda ni? So this is like AI related lah which is artificial intelligence related. Yang ni tak melibatkan macam generative AI. Uh, virtual reality and augmented reality adalah konsep uh, uh, penggunaan device. Maksudnya kita akan ada certain device. Contohnya macam if you people um, uh, apa tu uh, real uh, notice. Contohnya tahu tak macam kita pergi um, like 3D or 4D cinema punya konsep tu. So, macam they will give you either Google or Specs or Uh, or sitting, your kursi ni dia akan bagi effect, okay. So this kind of thing lah, tapi in our country kita tak tahu sejauh mana pe pendekatan tu nanti so uh, when comes to this uh, saya tak rasa ia salah penggunaannya tu nanti memang dia akan bagi impact yang bagus uh, untuk pelajar cuma uh, how when I say personalized learning contoh macam Ah, uh, bila you ada AI and VR contoh macam saya saya tak ada dalam kelas tu tapi hehehe, they feel like I'm there macam you know now ada hologram ah uh, benda-benda macam ni lah tapi macam kita cakap lah sejauh mana pemergiannya tu nanti pencer pepeimplikas implementation tu kita tak tahu tapi it's a good thing uh, first of all tapi macam mana pun pepe uh, deliverance dari segi hmm um, apa physical untuk memastikan student tu faham konsep sebab bila kita depan depan dia in physical mode you see your students because you know whether your student is um uh, taking up apa yang you tengah deliver atau tak tu you nampak okay uh, so that's that's what it is lah technology is technology when we create something you have to make sure dia se se separa apa uh, as equal lah not 99% you cannot beat 100% of the creator but it has to be as smart as human ha, macam tu cuma macam mana smart you punya game dia tak boleh jiwai -E game tu dia tak boleh jiwai -E teknologi tu ha. yang tu tetap mm -hmm. kena manusia sebenar juga menjiwai -E konsep tu itu je pada pandangan saya lah Menurut Jia Shikin, apakah cabaran utama yang kita hadapi dalam mengintegrasikan gamifikasi dalam pembelajaran? Terlalu into game, kadang-kadang ada detraction dalam pelajaran tu. Okay, detraction or distractions. Where uh, dia orang sibuk dengan game tu tadi, mungkin mungkin kita ni ada yang version A. Contoh game tu kan, macam PS2 lah. PS2, 3, 4, 5, whatever they have, we have now. So it's like when I teach maybe version version yang pertama tapi budak-budak ni akan macam eh katakan tak ada version ni je miss tak ada version lain ke ha, contoh macam tu lah maybe like how advance okay sebenarnya tu bukannya topik utama untuk dia fokus kita guna tu untuk make dia engage tapi dia more engage to that instead of the subject Ah, ha, tu satu problem jugalah okay uh, lepas tu dia ada competitive stress Okay dalam bila kan berkumpulan or dia main secara individu macam eh aku better than him ke? Dia better than I ke? Okay that is a competitive stress okay. We don't want that lah. We want a different kind of competitive stress not on the game. Okay. And sometimes they make it simple. Okay, nampak coding tu. Okay, when in when in game, you see the coding simple je. Sebab apa kita nak fahamkan konsep. Okay, when you do. But when you do the real coding, it's not that. <laughs> jadi, dia jadi macam, oh, mudah je sebenarnya. Taklah semudah itu. Ha. so, dia jadi over simplicity, simplifying the complex topic. Ah, ha, itu. Jadi, what I always tell my student is, you can, I am telling you example, but the answer must be critical. Berdasarkan ulasan Cik Ashikin, berkenaan cabaran yang kita hadapi untuk mengintegrasikan gamifikasi dalam pembelajaran tadi, Cik Ashikin rasa apakah strategi dan juga pendekatan terbaik yang boleh kita lakukan untuk mengatasi cabaran tersebut? Overcoming is uh, back to uh, make sure they are on track. Maksudnya keep them on track. Maksudnya uh, apa yang kita boleh cakap? Okey, kita akan ajar secara normal means the, the not the new normal always you have to take the old normal so yang ni kita bagi you new normal sebab kita nak you faham konsep dengan lebih baik dan uh, mudah to be honest all this is like understanding the concept bila you ada understanding um, pada konsep tu tadi you akan uh, apa ni you akan lebih mudah untuk interpret dalam uh, penerimaan ilmu and ah uh, deliverance untuk diri sendiri contoh macam exam tadi tu ah uh, so bila exam you memang kena cakap dengan student during the exam we not gonna uh, give you question which is on based on the game no we will be giving you question based on what we taught you and self based learning is always needed maybe what you can say gamification ke uh, games this kind of games or generative ai semua ni what what it can do is to help you to learn by yourself Okay bila you dekat, bila you dekat rumah, you dekat hostel ke apa semua tu You nak, you nak some clarification you can use this kind of thing Okay so critical thinking tu kena on writing base also Maksudnya bila dia buat coding tadi tu The critical part has to be on the coding Contohnya macam itulah kalau saya dari segi IT Dari segi IT punya perspektif itu yang saya uh, boleh uh, tekankan atau sarankan lah Bagaimana pula dengan peranan tenaga pengajar? Apakah yang patut tenaga pengajar lakukan bagi memastikan gamifikasi ini digunakan secara efektif? Aware about current technology. Mungkin ada juga pesara yang hmm. mm, tak ambil tahu pun apa teknologi. Mungkin dia tahu pasal ChatGPT, like everybody talking about ChatGPT. Okay, ChatGPT, but they don't really take into konteks uh, context or important like, macam benda ni yang kena fikir macam mana adalah pendidik dalam bidang ni tapi kadang-kadang kita pun tak we overlook tak ada masa kita ada banyak lagi benda yang nak buat tapi at the same time we have to keep keep ourselves up to date lah sebab apa budak sekarang dia punya information di hujung jari bukan macam dulu kalau dulu mungkin pensyarah kita lebih advance daripada kita sebab kita tak ada apa-apa yang uh, membolehkan kita cari macam oh malam ni lecturer cakap now dalam kelas dia terus cari eh hey. Ya ke betul ke dia cakap ni? Ha, macam tu eh. It could be that me like, you are delivering your lecture. You, your student can check betul ke apa dia ni cakap. So dia boleh check dengan check GPT. So, you kena understand the concept. Pensyarah tu kena understand the concept juga and understand the concept of the gaming. okay ha, kita boleh join macam you know sekarang ni banyak macam uh, webinars. Uh, apa um, there are many courses that even lecturers can go and join. Ah, ha. so dari saya Uh even the educator have to be always be prepared. Lah. Being in IT field, you are like every second, you know, you have to go through the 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 advancement of the field <laughs> just, when you enter your class. I won't say I'm superior because we also learn together. I will tell my students like today I learn with you, you learn with me. There are things that say. yang awak tak tahu dan mungkin apa yang awak tahu saya tak tahu jadi kita berkongsi ilmu dalam kelas ni that's why people they they keep talking about the same thing but they, they never want to take effort to know like oh ada macam ni ada macam ni lah macam itulah contohnya jadi kita sesama kita pun we have to keep improving ourselves because now it's like everything is too fast join some kind of forums or um uh, you have your own teams maybe you can discuss with your peers macam kita ada team yang baru pensyarah baru ni kita discuss lah benda baru lah, macam itulah other than gossiping why not we do tech gossiping lah, macam tu <laughs> so that's my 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 opinion if you ask me Thank you so much. Semoga kita sama-sama berjaya. Take care.